הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת קידושין דף ע"א, אכט שורות פון אויבן. אונז וועמיר צוריק גיין צו די ווערטער פון די הייליגע רב יהודה וואס האט נאכגעזאגט פון רב, דף ס"ט האמיר געהאט, גופא אמר רב יהודה אמר שמואל. כל ארצות, אלע לענדער, עיסה איז אזוי ווי א אויסגעמישטע טייג לארץ ישראל, עיסה זאגט רש"י כעיסה שהיא מעורבת. רש"י האט נאך א פשט עיסה בשם ר' משה מרומט. שמעתי עיסה כפסולת ענבים שנסחט משקה שלהם. ארץ ישראל, דארט זענען דאך געווען די הייליגע סנהדרין, זענען זיי געשטאנען אויף די משפחות אז ווער ס'איז פסול האט מען אויסגערופן, און ס'איז נישט געווען קיין פסול'ע משפחות אויסגעמישט צווישן כלל ישראל, אבער אנדערע לענדער זענען אלע אויסגעמישט, ס'קומט צו מאכן א שידוך זאל מען וויסן אז ס'איז א עיסה, ארץ ישראל אבער עיסה לבבל. בבל איז אינגאנצן אויסגעקלארט. פארציילט די גמרא א מעשה בימי רבינו הקדוש ביקשו לעשות בבל עיסה לארץ ישראל. מען האט געוואלט אוועקשטעלן אז ארץ ישראל זענען מער מיוחסים פון בבל. דאס טייטש אויב איינער וויל חתונה האבן פון ארץ ישראל מיט בבל דארף מען אנהייבן מאכן בדיקות. אמר להן האט רבי געזאגט קוצים אתם משימין לי בין עיני. זאגט רש"י רבי קומט דאך פון משפחת בבל, מבני בניו של הלל שעלה וקיבל נשיאותו של בני בתירא, און יעצט ווילט עטס מיך אוועקשטעלן אז איך בין נישט קיין רצונכם, אויב אבער עטס ווילטס יטפל עמכם רבי חנינא בר חמא, זאל רבי חנינא בר חמא זאגט רש"י קומען להשיבכם דבר, נטפל עמהם רבי חנינא בר חמא, און ער האט זיי געזאגט אמר להם כך מקובלני מרבי ישמעאל ברבי יוסי שאמר משום אביו. כל ארצות עיסה לארץ ישראל וארץ ישראל עיסה לבבל, במילא קומט אויס די משפחות פון בבל זענען מער מיוחסים פון משפחת ארץ ישראל. פארציילט די גמרא בימי ר' פנחס ביקשו האבן געוואלט די תלמידים לעשות בבל עיסה לארץ ישראל. אמר להם לעבדיו, דער הייליגער ר' פנחס זאגט כשאני אומר שני דברים בבית המדרש, ווען איך גיי זאגן צוויי זאכן אין בית מדרש כאפטס מיך אן, תלוני בעריסה, לייגטס מיך אריין אין א בעט, ורוצו און הייבט אן לויפן, זאגט רש"י, ר' פנחס איז שוין געווען עלטער און נישט געקענט לויפן, האט ער געוואלט אז מען זאל אים גלייך גיין ארויסטראגן פון בית מדרש און אוועק לויפן מיט אים, אז ער זאל נישט דארפן מגלה זיין פונקטליך די נעמען כי איה ווען ער איז געקומען אין בית מדרש אמר להם אין שחיטה לעוף מן התורה, אפילו מען האט נישט גע'שחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין א עוף, קען מען עס עסן, די גאנצע זאך פון שחיטה האט די תורה געזאגט נאר פאר בהמות און חיות, זאגט רש"י עס איז ספעציעל געזאגט די הלכה קודם, אה ולא גילה להם טעמה כדי שיהיו טרודים בסברה ראשונה ולא יחזרו אחר טעם השניה, ווילאנג ער וועט זיך קענען ארויסדרייען און אוועקלויפן, עד דיתבי וקא מעייני בה, אמר להו כל ארצות עיסה לארץ ישראל וארץ ישראל עיסה לבבל. מען זאל נישט אנהייבן צו זאגן וואס ווען ווי ווער אין ארץ ישראל טויג נישט. נטלוהו בעריסה ורצו מען איז אוועק געלאפן רצו אחריו האט מען אים נאכגעלאפן ולא הגיעוהו מען האט אים נישט געקענט כאפן מען האט נישט געקענט מברר זיין ווער אין ארץ ישראל טויג נישט. ישבו האבן די תלמידים זיך אוועק געזעצט ובדקו זאגט רש"י מען האט בודק געווען די משפחות ארץ ישראל עד שהגיעו להסקנה, ביז זיי זענען אנגעקומען צו א מסקנא ווייל די משפחות אין ארץ ישראל וואס האבן נישט געטויגט זענען געווען אנשי זרוע, שטארקע מענטשן, ופירשו האט מען אפגעלאזט די גאנצע זאך כדי מען זאל זאל נישט ארויסקומען קיין הריגות. אמר רבי יוחנן, היכלא. זאגט רש"י ס'איז א לשון פון א שבועה, איך שווער בהיכלו של מקום אז בידינו היא, ס'ליגט אין אונזערע הענט, האסט א פינגער אין רש"י, לגלות פסול משפחות ארץ ישראל, אבל מה אעשה שהרי גדולי הדור נטמעו בה פחד פחדים, אונז קען מיר עס נישט מגלה זיין. סבר לה כרבי יצחק, רבי יוחנן גייט ווי רבי יצחק. דאמר רבי יצחק, רבי יצחק האט געזאגט משפחה שנטמעה. א משפחה וואס האט זיך שנטמאה מיט א עין. וואס האט זיך אויסגעמישט דארט א ממזר אדער א אנדערע פסול, נטמאה איז אויסגעמישט און שוין, מען רעדט נישט פון דעם, מען לאזט עס, און בחזקת כשרות, עטס הערטס וואס דא גייט פאר? משפחה שנטמאה נטמאה. העלא? משפחה שנטמאה, אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך. אפילו ווען משיח וועט קומען, דאס איז שוין אריין אין בחזקת כשרות. דאס איז די ווערטער וואס רבי יוחנן האט געזאגט, אבל מה אעשה שגדולי הדור נטמאו בה. אמר אביי אף אנן נמי תנינא. דכל משפחה זאגט רש"י שנטמאה נטמאה דאין להפרישה ולהרחיקה ולברר ספק מה טמאתן מי נטמאה ומי לא נטמאה אלא יניחום בהם ספק והם כשרים לעתיד לבוא ווייל ס'דא א משנה אין עדיות משפחת בית הצריפה שם המשפחה משפחת בית הצריפה היתה בעבר הירדן וואס איז געווען א כשר'ע משפחה וריחקה בן ציון בזרוע בן ציון זאגט רש"י דאס איז אדם חשוב. ואיש זרוע, און ער האט אויסגערופן אז ס'איז א משפחה פסולה און מ'האט זיך מיט אים נישט געקענט קריגן, עוד אחרת היתה וקרבה בן ציון בזרוע, כגון אלו, די וואס יעדער איינער ווייסט אז זענען כשר אדער נישט, דאס האט אליהו בא לטמא ולטהר לרחק ולקרב, איז אביי מדייק כגון אלו. דווקא די איז אליהו איז עס דידעין וואס ווייל מען ווייסט העט ער קומען שהכל מחזיקין אותן מפסולים זאגט רש"י שנתקרבו בזרוע אבל משפחה שנטמאה מחמת שלא נודע פסולה נטמאה. ברענגט די גמרא נאך א ברייתא תנא אונז האמיר געלערנט נאך א ברייתא עוד אחרת היתה ס'איז געווען נאך א משפחה פסולה זאגט רש"י וואס דער בן ציון האט מקרב געווען ולא רצו חכמים לגלותה. אבל חכמים מוסרים אותה לבניהם ולתלמידיהם פעם אחת בשבוע, איין מאל אין זיבן יאר זעצן זיך די חכמים צאם מיט זייער משפחה און מען געבט איבער אז מען זאל זיך נישט משדך זיין מיט די סארט משפחות, ואמרי לה ס'דא זאגן פעמיים בשבוע, צוויי מאל אין א שמיטה זעצט מען זיך אוועק אז מען זאל נישט. כ'הער נישט. אמר רב נחמן בר יצחק מסתברא כמאן דאמר פעם אחת בשבוע כדתניא. ס'דא אזא ברייתא הריני נזיר אם לא אגלה משפחות. איך נעם אויף מיך נזירות אויב איך בין נישט מגלה ווער די משפחות פסולות איז יהא נזיר ולא יגלה משפחות. דו הערסט? דו הערסט נישט. טייטש אף על פי שהנוזר בנזירות איז דאך א חוטא, מיט דעם אלעם איז ענדערש זאל ער זיין א נזיר, ווייל דאס איז א ערגערע עבירה צו גיין מגלה זיין ווער ס'איז א משפחה וואס טויג נישט. נו, איז מסתבר פון דא. אז ס'איז ענדערש איינמאל אין זיבן יאר. אז מ'רעדט שוין פון א זאך וואס וואס מ'פארציילט נישט נאר אמאל אמאל, און מיר רעדן דא פון דעם אייבערשטנ'ס נאמען, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, די אייבערשטער'ס נאמען שם בן ד' אותיות, י' ק' ו' ק', איז חכמים מוסרין אותו לתלמידיהם פעם אחת בשבוע, און ס'דא וואס זאגן פעמיים בשבוע, פונקטליך וויאזוי מ'ליינט עס און וויאזוי מ'זאגט עס. אמר רב נחמן בר יצחק מסתברא כמאן דאמר פעם אחת בשבוע, פארוואס? ווייל ס'שטייט אין די תורה זה שמי לעולם, ס'שטייט אן א ו', לעלם כתיב, לעלם זאגט רש"י להעלים, אז דאס איז מען נישט מגלה. פארציילט די גמרא רבא סבר למדרשא בפירקא, ער האט געוואלט געהעריג רעדן פון די קבלה זאכן, אמר ליה ההוא סבא געקומען אליהו הנביא, האט ער געזאגט לעלם כתיב, להעלים, דאס איז נישט קיין זאך וואס מען רעדט ביי א דרשה. רב אבינא רמי, רב אבינא פרעגט א סתירה, איינמאל שטייט זה שמי, און איינמאל נאכדעם שטייט זה זכרי. אז עס שטייט זה, עס שטייט נישט זה שמי וזכרי, זה שמי וזה זכרי. אמר הקדוש ברוך הוא לא כשאני נכתב אני נקרא, נכתב אני בי' ק' ו' ק'. און ליינען זאגט מען עס באלף ד' באדני. יעצט וועט מען רעדן פון נאך שמות פונעם אייבערשטנ'ס נאמען. תנו רבנן בראשונה, שם בן שתים עשרה אותיות, היו מוסרין אותו לכל אדם. די שם פון די 12 אותיות. יא? העלא? דאס האט מען איבערגעגעבן פאר יעדן איינעם. דאס איז הוויה אקיה אדני. יא, 444. די 12 אותיות משרבו הפריצים. האבן עס אנגעפאנגען נוצן המשתמשים בו זאגט רש"י. היו מוסרין אותו לצנועים שבכהונה. האט מען עס איבערגעגעבן נאר, זאגט רש"י לברך בו העם במקדש נאך עבודת סיבה של תמיד של שחר, און והצנועים שבכהונה מבליעין אותו בנעימת החיים הכהנים, מען האט עס מבליע געווען בשעת די כהנים זענען נישט געווען בקי זיי האבן געזינגען האבן עס געגעבן אזא, זאגט רש"י, אותן שלא היו בקיאים בו מברכין בשם בן ד' אותיות כשהיו מושכין את קולם בנעימה היו אלו ממהרין להבליע את השם בי"ב, אזוי. האט מען אכטונג געגעבן אז ס'זאל נישט גיין ווייטער, תניא אמר רבי טרפון פעם אחת עליתי אחר. וואס? וואס מיינט להבליע אז זיי מוזן. זיי האבן עס ארויסגעזאגט אבער אבער ס'איז א חכמה מ'זאל עס נישט קענען נאכמאכן. אמר רבי טרפון פעם אחת עליתי אחר אחי אמי נאך מיין מיין מאמע'ס ברודער זאגט רש"י שהיה כהן. רבי טרפון היה כהן זאגט רש"י. און ווי געווען אויפן דוכן, די דוכן דאס איז די, אונז רופט מען עס דוכענען, וואס איז די דוכן? די שטיין. די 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 סטעפ, די סטעידזש, געהייסן דוכן. והטתי אזני אצל כהן גדול ושמעתי האב איך געהערט שהבליע השם 12 אותיות בנעימת אחיו הכהנים. אמר רב יהודה אמר רב שם בן מ"ב אותיות, אה, די שם שם די שם שם ס'דא די שם מ"ב, יא? אין מוסרין אותו, דאס געבט מען נישט איבער, אלא למי שצנוע, נאר ווער ס'איז א איידעלער און א עניו און א עומד בחצי ימיו, ער האלט שוין בחצי ימיו. ואינו כועס, ער רעגט זיך נישט, ואינו משתכר, ער טרינקט זיך נישט אן, ואינו מעמיד על מידותיו, און ער און ער שטייט נישט אויף זיינע מידות צו מאכן מאכן נקמה. וכל היודע והזהיר בו והמשמרו בטהרה, עס נישט ארויסצוזאגן ווען ער איז נישט טהור, איז אהוב למעלה איז באליבט ביים אייבערשטן ונחמד למטה ואימתו מוטלת על הבריות ונוחל שתי עולמות העולם הזה והעולם הבא. דאס איז אקיה אשר אקיה. וויפיל איז אקיה? 21 איז אקיה. אקיה אשר אקיה, צוויי מאל אקיה. שם מ"ב. יא, ס'דא אסאך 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 פשטים אין די שם מ"ב. יא. ס'דא אסאך פשטים אין די שם מ"ב. צו דאס איז די פון פון אנא בכח גדולת ימינך, אב"ג, קרא השטן. אמר שמואל משמיה, צוריק צו יחוס, אמר שמואל משמיה דסבא, בבל בחזקת כשרה עומדת, יעדע משפחה אין בבל איז בחזקת כשרות, עד שיוודע לך במה נפסלה, ביז דו ווייסט א משפחה, זאגט רש"י במשפחה שאתה בא לבדוק בה במה שנפסלה, און שאר ארצות בחזקת פסול הן עומדות עד שיוודע לך במה כשרה. ארץ ישראל איז מוחזק לפסול איז פסול מוחזק לכשר כשר, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ביסט דאך אליין סותר הא גופא קשיא, קודם זאגסטו אויף ארץ ישראל מוחזק לפסול פסול איז דאך געדרינגען סתמא איז כשר, נאכדעם זאגסטו מוחזק לכשר כשר איז סתמא פסול, אמר רב הונא בר תחליפא משמיה דרב לא קשיא, דף ע"א עמוד ב', כאן די דיוק אז א סתם משפחה אין ארץ ישראל האט נישט קיין חזקת כשרות דאס איז להשיאו אשה, אויב איינער נעמט א פרוי פון ארץ ישראל וואס ער ווייסט נישט איר יחוס, איז זאגט רש"י סתמא בעי בדיקה, כאן, דאס דו זאגסט מיך פארדעם אז סתם משפחות אין ארץ ישראל איז בחזקת כשרות, להוציאו אשה מידו, האט שוין חתונה געהאט מיט נישט קיין, זאגט רש"י שכבר שנשא כבר, מסתמא לא מפקינן. צוריק צו די משפחות אין בבל, אמר רב יוסף כל ששיחתו בבבל ווער ס'רעדט בבל שפראך, זאגט רש"י שמספר בלשון אנשי בבל, משיאין לו אשה דמחזקינן לה מבבל. אבער והאידנא די אידנא דאיכא רמאי וואס זיי לערנען זיך אויס שפראכן זאגט רש"י שמלמדים שיחת בבל להחזיקה במיוחסים, האלטסט א פינגער אין רש"י גיימער אהין און צוריק. איז חיישינן. פארציילט די גמרא זעירי הוה קא משתמיט מיניה דרבי יוחנן. שיינע מעשה. זעירי האט זיך נישט געדרייט נעבן רבי יוחנן ווייל דהוה אמר ליה ווייל רבי יוחנן האט געוואלט זייער שטארק נעמען זעירי פאר א איידעם, נסיב ברתי. רבי יוחנן האט געזאגט פאר זעירי נעם מיין טאכטער, און זעירי האט נישט געוואלט. רבי יוחנן קומט פון ארץ ישראל, זעירי זעירי קומט רבי זעירי קומט פון בבל. ער האט זיך געהאלטן מער מיוחס. יומא חד הוו קאזלי באורחא איינמאל זענען זיי געגאנגען צוזאמען די הייליגע זעירי מיט רבי יוחנן, מטו לערקא מדמיא זענען זיי אנגעקומען צו אזא א פאדל וואסער. ארכביה לרבי יוחנן אכתפיה, האט זעירי גענומען רבי יוחנן אויף זיין אקסל וקא מעבר ליה, אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט פאר זעירי קוק, אז דו נעמסט מיך אויף די אקסל, דאס טייטש אין אנדערע ווערטער ביסט דיך מודה אז וואס? אז דו ביסט דו ביסט מיין תלמיד, אורייתן כשרה, סאו מיין מיין תורה איז דיר כשר, תלמידי אתה זאגט רש"י, ותורתי כשרה לך. ובתי אינך חפץ? איך פארשטיי נישט. בנתין לא כשרין? מאי דעתיך? פארוואס ווילסטו נישט נעמען מיין טאכטער פאר א ווייב? אילימא מדתנן עשרה יוחסין עלו מבבל כהני לויי די גאנצע משנה ווייטער יא דו האלטסט אז אז ס'איז נישט געבליבן אין בבל קיין איין פסול'ע זאגט רש"י וסבר עתה שעלו כל הפסולים אטו כהני לויי וישראלי כולהו סליקו זענען ארויפגעגאנגען דעמאלטס אלע כהנים ס'איז דא כהנים און לוויים נו כי היכי דאישתייר מהני אישתעי נמי מהני. ס'טייטש וואס האסטו מורא? אלע ממזרים זענען ארויף געגאנגען קיין ארץ ישראל? האט אים, זאגט אבער די גמרא אשתמיטתא היא הא דאמר רבי אלעזר, אבער רבי יוחנן האט פארגעסן די ווערטער פון רבי אלעזר לא עלה עזרא מבבל עד שעשאה כפסולת כסולת נקיה, אינטערעסאנטע זאך דאס ווייל אונז ווייסט מען דאך אז רבי אלעזר איז דאך א תלמיד פון רבי יוחנן, דאס הייסט רבי יוחנן האט פארגעסן די ווערטער פון רבי אלעזר, שוין. מען רעדט שוין פון דעם. פארציילט די גמרא נאך א מעשה עולא איקלע לפומבדיתא לבי רב יהודה, עולא איז אנגעקומען צו די הויז פון רב יהודה חזייה האט ער געזען רב יצחק בריה דרב יהודה דגדיל אז רב יהודה האט א זון רב יצחק ולא נסיב און ער נישט חתונה געהאט, פרעגט עולא לרב יהודה מאי טעמא לא קמנסיב ליה מר איתתא לבריה, פארוואס מאכסטו נישט חתונה דיין קינד? זאגט רב יהודה ווי ווייס איך מיט וועם א שידוך צו טון, מי ידענא מהיכא אנסיב, ווי ווייס איך וועם זאל איך נעמען? אמר ליה האט עולא געזאגט אטו אנן מי ידענא מהיכא קאתינן, אונז ווייסן מיר דען אליינס אונזער יחוס? אפשר קומען מיר אונז דילמא מהנך דכתיב, ס'דא א פסוק אין איכה ירמיהו וויינט אויפן חורבן בית המקדש, נשים בציון ענו, די גוים ווען זיי זענען געקומען אייננעמען ירושלים האבן זיי געפייניגט די פרויען, זיי האבן געטון עבירות מיט די פרויען, געפייניגט, בתולות בערי יהודה, אונז ווייסט מען אויף אונז, אפשר אזוי ווי אין אנדערע ווערטער, נישט ארויסזאגן פון מויל, אפשר זענען מיר אונז ממזרים חס ושלום. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז א גוי מיט א עבד וואס וואוינט מיט א בת ישראל איז א ולד כשר? נו ודילמא מהנך דכתיב בהו איז דא א פסוק אין די נביא זאגט אין עמוס השוכבים על מטת שן די אלע וואס ליגן אויף די טייערע בעטן געמאכט פון ביינער פון עלעפאנטן וסרוחים על ערשותם וסרוחים על ערשותם און זיי שטינקען אויף די בעטן, וואס טייטש, אמר רבי יוסי ברבי חנינא אלו בני אדם המשתינים מים בפני מיטותיהם ערומים, דא מענטשען, אמאליגע צייטן איז דאך נישט געווען קיין בית הכסא'ס, איז א מענטש איז פויל זיך צו גיין אנטוהן ביינאכט, איז גייט ער ארויס אזוי אויף דער ערד אזוי, ס'איז א מורא'דיגע א מורא'דיגע עקלדיגע זאך ביים אייבערשטן מיאוס מיינט נישט דווקא דווקא די ווארט בפני מיטותיהם מיינט צו זאגן די געדאנק פון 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 אזוי פלעגט מען טון ווען א מענטש איז מיד א מענטש איז פויל און מגדף בה רבי אבהו און רבי אבהו האט נישט געהאט האט נישט האט נישט געזאגט די האט נישט געגליכן די פשט. השוכבים על מטת שן וסרוחים על ערסותם מיינט מען צו זאגן מענטשן וואס גייען ארויס אויף דער ערד און זיי שמירן אן דער ערד, אי הכי היינו דכתיב לכן עתה יגלו בראש גולים, וואס? לאמיר טאקע זאגן אז ס'איז נישט קיין שיינע זאך צו טון, עס איז א מיאוסע זאך צו טון, אבער וועגן דעם גייט מען נאך נישט גלות ליידן אז מ'איז משתין בפני המיטה ערום, משום דמשתינין מים בפני מיטותיהם ערומים יגלו בראש גולים, וועגן דעם. שטייט אין די חזל זאגן אז א מענטש איז משתין בפני מיטתו ערום איז די שטראף אז ער ווערט ארעם. פארארעמט. אזוי האט מען געהאט ווייל דער מלאך וואס איז די קליפה וואס איז געשטעלט אויף ארעמקייט מאיסתא נביל שמיה זוכט וואו ס'איז וואו ס'איז נישט זויבער. קען דאך נישט זיין דאס איז פשט אין פסוק אלא אמר רבי אבהו אלו וואס מיינט עס סרוחים על ערסותם בני אדם שאוכלים ושותים זה עם זה מען גייט ארויס רחמנא לצלן קאפלס צוזאמען פארט מען אוועק אויף שבתים ומדביקים מטותיהם זה בזה מחליפים נשותיהם זה לזה ומסריחים ערסותם בשכבת זרע שאינה שלהם. אה! קומט דאך אויס אויב די פריערדיגע דורות איז שוין געווען די עבירות פון ניאוף מיט אשת איש איז דו האסט מורא צו מאכן א שידוך מיט דיין זון וואס ווייסט מיר אונז? אמר ליה האט רב יהודה געענטפערט פאר עולא גערעכט, איך ווייס טאקע נישט פון חזקת כשרות אבער היכי נעביד, ממילא וואס זאל איך טון? היכי נעביד, וואס זאל מען טון? אמר ליה זיל בתר שתקותא, זיל, האסט א היילייטער? זיל בתר שתקותא, זוך אויף א משפחה, זאגט רש"י שאל לך משפחה ש. ש. שתקנות. שסתם בני מריבה הם פסולים. זאגט די מורא'דיגע רש"י שמתוך פסולים שפרשו מהם נותרו אבר והחזיקו מריבה. זוך א איידעלע משפחה, כי האי דבדקי בני מערבא כי מינצו בי תרי בהדי הדדי די בני המערב די בני ארץ ישראל ווען זיי האבן געזען איינער קריגט מיטן צווייטן חזו האבן זיי געזען הי מינייהו דקדים ושתיק ווער איז מוותר? ווער איז מוותר דער איז א יחסן אמרי האי מיוחס טפי דער איז מער מיוחס דער איז מער מיוחס לאמיר זען ווייטער אמר רב שתיקותיה דבבל היינו יחוסא וואס איז די יחוס פון בבל? אפילו עזרא האט טאקע געמאכט בבל פאר סולת נקיה אבער מיט די צייט ווערט דאך ווערט דאך א פלאץ צוריק אויסגעמישט ווייסט די ווייל א צדיק האט געבויט א שטאט פאר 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 500 יאר צוריק וואס איז עס היינט? מען ווייסט דאך נישט וואס היינט דארט איז נאר וואס דען אז דאס איז שווייגן פרעגט די גמרא איני והא איקלע רב לבי בר שפי חלה רב איז דאך אנגעקומען צו א שטוב זאגט רש"י שם האיש א מענטש וואס האט געמאכט עסיג ובדק בהו און האט זיי בודק געווען נו מאי לאו מיינסטו דען נישט דיחסותא די בודק געווען די יחוס האט נישט האט נישט פלעין געקוקט צו זיי שווייגן זאגט די גמרא לא לא בשתיקותא רב האט זיי נאכגעקוקט צו זיי זענען איידל הכי קאמר להו בדוקו קוקט זיי נאך אי שתקי אי לא שתקי, עטס ווילטס וויסן א שיינע משפחה קוקט ווער ס'איז איידל. אמר רב יהודה אמר רב אם ראית שני בני אדם שמתגרים זה בזה, אז דו זעסט א מענטש קריגט זיך איינער מיטן צווייטן שמץ פסול יש באחד מהם ואין מניחין אותו לדבק אחד מחבירו, און מן השמים מאכט מען אז ס'זאל זיין דא עפעס אלץ. אז ס'איז אריינגעגאנגען עפעס א מחלוקת דא איז מן השמים האט מען געברענגט די מחלוקת, יא וואס איז פשט? וואס איז מן השמים? שמים לכך הטילו מן השמים מריבה ביניהם זאגט רש"י. לאמיר זאגן זעסט א משפחה וואס געווענליך קריגן זיי זיך נישט, פלוצלינג עפעס מיט איינעם האבן זיי צוטון, ממש נישט צוטון, עפעס מיט איינעם האבן זיי צוטון, דאס האט מן השמים געברענגט אז מענטשן זאלן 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 אכטונג געבן. מן השמים, הערסט? אמר רבי יהושע בן לוי אם ראית שתי משפחות מתגרות זה בזה שמץ פסול יש באחת מהן ואין מניחין אותה לדבק בחברתה. יעצט וועט מען זען די מאפע פון די לענדער. אמר רב פפא סבא משמיה דרב בבל בריאה. בבל איז געזונט. הערסט? מיוחסת און נקיה. מישון איז מתה, א טויטע פלאץ. זאגט רש"י ממזרים גמורים כולם. מדי איז חולה. רובם כשרים זאגט רש"י איז קראנק. ומיעוטם פסולים כחולים הללו שרובם לחיים. א רוב חולים גייען בלייבן לעבן. עילם גוססות. רוב גוססים למיתה. רובם פסולים זאגט רש"י מיעוטם כשרים. וואס איז די חילוק מה בין חולים לגוססים? רוב חולים לחיים. רוב חולים בלייבן לעבן. רוב גוססים למיתה. יעצט האבן מיר געזען די מאפע פון בבל. עד היכן היא בבל? רב אמר עד נהר עזק, ביז נהר עזק, שמואל אמר עד נהר יויאני, ביז נהר יויאני, וואס גייט לעיל בדגלת. ניין, עד נהר יויאני. יא, איך בין נישט איך בין נישט אזוי באקאנט דארט מיט די מאפע. יעצט, לעיל בדגלת עד היכא, רב אמר עד בגדא ואוונא, שמואל אמר עד מושכנא. מושכנא אליינס איז נישט בבל, פרעגט די גמרא ולא מושכנא בכלל, אמר רב חייא בר אבא אמר שמואל, מושכנא הרי היא כגולה ליוחסין, ס'איז א חלק פון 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 פומבדיתא, אלא עד מושכנא און מושכנא אויכעט בכלל. היינט זענען זיי אלע דארט אראבער. לתחתיות בדגלת עד היכא אמר רב שמואל עד אפמיא תתאה. און די גמרא איז מסביר תרתי אפמיין הוו, איז דא צוויי שטעט ס'הייסט אפמיא, חדא עילתא איינס אויבן אויבן ביים טייך וחדא תתתא, חדא כשרה איינס איז געווען כשר'ע די עליונה, וחדא פסולה ובין חדא לחדא פרסה עס נעמט צו גיין א פרסה צווישן איין והא קא קפדי אהדדי און זיי זענען זייער מקפיד ואפילו נורא לא משלי אהדדי זיי בארגן זיך נישט איינער פארן צווייטן פייער יא ווייל זיי האבן זיך געוואלט אפטיילן זיך נישט וסימנך דפסולתא די סימן זאל זיין וויאזוי ווייסטו דפסולתא הא דמשתעי במישנא די וואס רעדן בלשון מישן יא האט זיך געהאט אויבן מישן מיתה. ווייטער, וואס טוט זיך לעיל בפרת עד היכא, ביז ווי גייט בבל, רב אמר עד אקרא דטולבלקנא, שמואל אמר עד גוש דבי פרת, רבי יוחנן אמר עד מעברות דגיזמא. לייט אביי ואיתימא רב יוסף, די אלע וואס פארלאזן זיך אויף רב, אז בבל גייט ביז עד אקרא דטולבקנא. פרעגט די גמרא אדרב לייט אדשמואל לא לייט, שמואל האט דאך מער מיקל געווען ווי רב, אלא לייט אדרב וכל שכן אדשמואל, אדער איבעית אימא לעולם אדרב לייט, אדשמואל לא לייט וגושא דבי פרת לתתאה הוה קאי והאידנא עד דליא פרסאה, ברוך השם. האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, יעצט קענסט זיך נישט פארשטעלן דאס גרויסקייט פון לערנען א דף גמרא, העלא? מען קען זיך נישט פארשטעלן, נח האט נישט געוואוסט וויאזוי קען איך, וויאזוי קען מען עפענען די תיבה, וואס וועט געשען מיט מיינע קינדער, זיי ארויסגיין אינדרויסן, דער יונה איז געקומען מיט א בלעטל אין מויל, מיט א בלאט גמרא, א עלי זית, האט נח געוואוסט אז מען קען שוין ארויסגיין, אז מען האט א בלעטעלע, אז מען לערנט דעם דף גמרא דארף מען נישט מורא האבן ארויסצוגיין פון די תיבה, די דף גמרא טוט באשיצן א מענטש. פארשטייט זיך מען דארף עס לערנען תורה לשמה, פארוואס לערן איך גמרא? ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן. איך לערן תורה ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, און אז מען לערנט תורה מאכט עס גליקליך דעם מענטש, און אז מען לערנט תורה. וואס עטס ווילטס, וואס עטס ווילטס, בחורים עטס דארפטס א שידוך, עטס וועטס האבן שידוכים ווען מען וועט לערנען תורה, אינגעלייט דו דארפסט שלום בית, דו ווילסט דיין ווייב זאל דיך ארויפקוקן? דו ווילסט דיך אליינס ארויפקוקן? וועסט לערנען די הייליגע גמרא וועסטו האבן שלום בית. וואס דארפסטו? דארפסט דארפסטו פרנסה? וועסט לערנען תורה וועסטו האבן פרנסה. וואס דארפסטו? ווילסטו ווילסטו עצות אוועקצוגיין פון דיינע שלעכטע געוואוינהייטן? וועסט לערנען גמרא וועסטו אוועקגיין פון דיינע שלעכטע געוואוינהייטן. וואס דארפסטו? וואס דארפסטו? דו ווילסט תיקון המעשים? דו האסט געזינדיגט אין פגם הברית? און דו שעמסט זיך פון דיך אליינס, דו ווייסט נישט וויאזוי וויאזוי דו גייסט ווייטער, לערן גמרא, גמרא וועט עס אלעס פאררעכטן. און קריג דיך נישט, און קריג דיך נישט, דאס איז די היינטיגע דף, קריג דיך נישט, וואס קריגסטו דיך? א מענטש קריגט זיך און קריגט זיך און קריגט זיך, איז א סימן אז ער איז נישט קיין מיוחס, דאס איז די סימן פון יחוס, א מענטש איז איידל, סימני ישראל, איך האב עס שוין פארציילט. געהערט א מורא'דיגע מעשה פון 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 א פדיון הבן דאנערשטאג, כ'האב עס פארציילט שוין? פדיון הבן, דודי געמאכט א פדיון הבן, דער כהן איז געווען יואל הכהן, אן נעמען, יואל הכהן, יואל הכהן'ס שווער איז אויכעט א כהן, ס'איז געווען ר' מאיר דייטש, כ'מיין ר' מאיר, הייליגן סאטמארער רבינ'ס מורא'דיגע מורא'דיגע שטוב מענטש, זייער געטריי. און ער, כ'האב עס פארציילט שוין? דו האסט עס געהערט פון מיר שוין? פדיון הבן איז געווען דאנערשטאג. שוין פרייטאג בשעת'ן שיעור. איז האט אזוי האב איך געהערט פון יואל הכהן אז זיין שווער, אז דער רבי האט געזאגט פאר זיין שווער, ער איז געווען זייער נזהר אין כיבוד אב ואם, האט זיך מוסר נפש געווען פאר זיין טאטע און מאמע, אז דאס איז א סימן אז דו ביסט א כהן מיוחס. דאס איז א סימן דו ביסט א כהן מיוחס, אז א מענטש איז א א נכנע און ער מאכט מאכט שלום און ער מכבד טאטע מאמע, מכבד טאטע מאמע. דו האסט א טאטע מאמע, דו וואוינסט נעבן זיי, גיי אריבער צו זיי, גיי ארויף צו זיי. דו דארפסט נישט דארט אריין אריינגיין פאר אפאר שעה, דארפסט דיר נישט נעמען זייער סדר היום, גיי ארויף צו זיי. דו וואוינסט אינעם זעלבן שטעטעלע, איך זאג עס פאר די אינגעלייט אין שטעטל. דיין טאטע וואוינט אין שטעטעלע? דו טרעפסט אים אין בית מדרש, זאג אים א גוט מארגן. דיין מאמע טרעפסטו נישט, גיי ארויף. פאר צו מיט די קאר. וואס מאכסטו מאמע? אפשר קענסטו ארויסטראגן די גארביטש? שוין. אפשר קענסטו אריינדרייען א באלב? אזעלכע זאכן וואס ווערט אזוי ווען מענטשן ווערן עלטער, מען האט נישט קיין כח צו מאכן. אפשר קענסטו אוועקפאקן די סוכה? ס'איז געווארן א נייע א נייע זאך דא יעצט אז מענטשן מאכן זיך סוכות, מען ציט אראפ, מען ציט אראפ פארהאנגען. אלע מענטשן העכער די פופציג זעכציג מאכן זיך דאס, די קינדער קומען נישט, די קינדער קוקן נישט אויף זיי, משוגע מטורף, שטיין און ווארטן ווילאנג די, ער קען ער קען שוין נישט, ביי די פופציג זעכציג קען מען שוין נישט שטיין אויף א לייטער, מען קען שטיין אויף א לייטער, מען קען נישט בויען א סוכה. קומען די קינדער, קומען די אייניקלעך, מען העלפט א טאטע, מען העלפט א זיידע, ס'איז די שענסטע זאך. שוין, ער באשטעלט זיך אזא אראפ, שוין, לאזט מיך אפ און שוין. און פסח פארט ער אוועק ערגעץ צו א שבתון, נישט קיין שבתון, א פסח'טאן, א פסח'טאן, א פסח'טאן, ווייל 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 קיינער, ווער וועט דיר קומען כשר'ן, ווער וועט דיר קומען העלפן, דו וואוינסט נעבן דיין טאטע, גיי ארויף צו דיין טאטן, דו וואוינסט נישט נעבן דיין טאטע, רוף דיין טאטן. אשרינו אשרינו אשרינו, אשרינו מה טוב חלקינו.